noches, festejando el cumpleaños de la señora Luisa Estrello Hernández, aquí en San Francisco, Juan. Buenas noches, en compañía de su esposo Juan Ramírez. Buenas noches, es la princesa Sonido Yesler, San Francisco, Juan. Hoy en esta noche, ahí tenemos las luces al 100%. Échenle sumo, ingeniero. Échenle sumo. Esta es la música de carnaval. El camarón pelado. Échale. La música de carnaval. Buenas noches, San Francisco, Juan. Sonido Yesler. Sí, señor. San Francisco, Juan. Sonido Yesler. Estamos en la casa de la familia Ramírez Bello. Esta noche buenas noches. Sonido Yesler.